Le prince William est conscient de ne pas répéter les mêmes erreurs que son père et conscient des événements passés lorsqu'il grandissait, a déclaré un auteur royal auparavant. William et le prince Charles seraient nerveux à propos des prochains mémoires du prince Harry. Les observateurs royaux ont été pris de court par l'annonce, aucun d'eux n'étant tout à fait sûr de ce que le livre pourrait contenir. Ils prédisent, cependant, qu'il suivra de près ses interviews télévisées récemment révélatrices, dans lesquelles le duc de Sussex a parlé de son temps avec la famille dans les moindres détails. Menxit, les retombées de Meghan Markle et Harry de la famille royale, sont arrivées à un moment où le rôle royal de William prenait une importance croissante. Point, point. Le futur roi, William et Kate, duchesse de Cambridge, ont, ces dernières années, accru leur présence publique, se transformant en l'image juvénile de la famille royale moderne. L'année prochaine, il fêtera son 40e anniversaire. On pense que le cheminement de William jusqu'à ce point a été ardu, le prince pendant un certain temps, extrêmement conscient des erreurs commises par la firme, y compris son père, et désespéré de ne pas emprunter le même chemin, selon Robert Jobson, un royal auteur. Dans son livre de 2006, William's Princess, le journaliste chevronné a réfléchi à tout ce que William avait appris du mariage fatidique et malheureux de Charles et Diana. Leur relation n'était, en fin de compte, pas un match d'amour. Monsieur Jobson a écrit. William a déjà prouvé qu'il était déterminé à ne pas commettre la même erreur. Une source a déclaré à l'auteur, William est parfaitement conscient du passé. Il sait que sa position entraîne de réelles difficultés dans sa vie personnelle. Il sait que son père a fait plutôt un hachage de choses et il est déterminé à ne pas faire de même. Lui et Harry pensent qu'il est bon que leur père ait trouvé du contentement plus tard dans la vie, mais connaissant le chagrin d'amour que leur mère a subi, ils ne veulent pas souffrir de la même manière. Les deux sont déterminés à se marier pour la bonne raison, pour l'amour et l'amour seul.